Carnúálach se le fáil ar líne ó húsdeire. Beag deis ag ranmhártathe sa chlár, ólas a chur ar crí-réimsí léan na Gaeilge, litríocht na Gaeilge, léan an cultúr agus alíonn na Gaeilge, agus an toghangólaíochtach sa dteanga, le gnéaránach. A nuas ar an ólas tathachach disiplinach seo, agus ar gné na ceannachta, se le bhaid do scileanna garanúla, idir barsalta agus feidhmeacha, agus áard scileanna tanga. Raig an ilúd seo chun sochardid i do gharm féin agus an obair a bheith arsúla agat. Gné hanúil ar led an chlár an tonachar a bheith ag sanolaithe ar nálacha seachtarcha. Má ghlacadh tú páirt san amá seo,